Mwenderera kututari ensengima muge bubuke. Tiga tui manyi bikone bikore kane ensengima. Amangana yaro na yo kubo yia. Bikone sasa tibura mache. Ayaro na yense. Amangana yaro na yo kubo yia. Mwanchi motekelele samo ngana jense gotogo chakere nsemo ya Gesebei. Yamate yamakuru asekinyero kia Gesebei menyenye kaunti ya Nyamira ni gemenyere tobuaba. Maiga yabo gusangi kemoni ge kwete kebekire sanduki masige itakiabo. Mangana ne kiwe nalibu na niko chiaringe chinsa ibiru chibutuku bokira litukuli igoro chinga kia kore kia negetwe. Ekemoni eki gia kwete niko yasibirwe egetamba ekibaliri ni kemwa mwasebi gotina magoro. Ne sanduki yo niko yaringe buna ejo mwana yabikiru musaraba negetamba ekibaliri. Bagambi benseme iyo mwanchi motekili bagenderete no butuki eliko manya bakira nitege kole ikyo nekirenga babwate mangana ni gachira matuka makemba gajege kole buni ikikwane kiwensemo ya Kakamega kolenda sentunde jene sanduki ngotu yo muntu mona ne tumegete yatoka sege si elikyo mwanchi liyo yomo mangana yokobo ya sana mwanchi motekili kemoni kigatoka kibekira ka sanduki mekabisa ensemo ya Gesebei ebono ruguruga lyamenyenya ebono county ya Nyamira hano lende karanata mete kukwana naba menyi bense meyo ebono bali bene getie kole ikibali bakomenya se nyumbe yurinde bakene kya mangana na oboete sana nenje kero bare konyede sana oboete sana yarenge sa 2:30 gakonye twararire nganyora jigwe woje manya ya megontura ngugumirende njije kya bare rongare ko turibo tugongo boka irende ngo jango ikageita na libago kongereza ngigento ngire twanyorire geita ngo aboli gento kieke baba ndenga ya na kasanduku karo asirika kabekire geita kimoni ke kausire kabisa kebekire ime gachibulende ne bijanja be ibaliri nei mwamumbira olena bayo asiri kabisa une coffin kabisa wekere bako musaraba weke moni ekerein weke moni kero kino kerein no njengo kole gasyo no amenya te wase no kere bakabano ngira arusibwa akamoni kabikira kasanduku oyo kamanwa akasanduku karo asiri akakofin boli akashini kabikira sanduku akakaro sibira coffin kabikira musaraba wo sindege itabo so Kennedy ekenyo kyage sebe banyanya sabrokeseni erokeseni nyansiongo gesima Pusi ndege itabu sobo Kennedy. Mangana yoko buye sano mwancho motekereri. Wana kironari kuwa mangana yinji beko manyana na mulala kunya kobo akira kini nkalemereri. Maiti ngoma motekereri ngachora akorisa kuboko manya konya olesa nduki yo mondo kerege sieli kuwa o kerege itamu hao. Kama oni kalimi gasibiri bitamba bibali nibi mwamu. Waseba no Kakamega gari sanduki yo monto mogo twitu megeta okoranga nandi guseba tindo kolete neke mangana bakarusi getondo bakaira ni guseba karia onaleni bakamanya gotereka gesiri kia utima itinga kiora akore kole na mangana yokobo yasano mwacho motekelele neke mangana ndobesa kobo amona ina mangana yense amangana yaro na yokobo yia ina yokobo yera kinda mangana yense ndobesa kobo ake mwacho motekelele tokuru nseme ya Nyamira Gesebei menyenya igonta kitengo ikichiza mocha Mombasa ime ya Mombasa mwancho motekelele mo sacho yo mo monchurilia umutindi sana nsemejo iganya arete kweruta kurwa se goroba yabwate chifulo 10 guchigoro 10 floors agatende iguru kabisa ali mwancho motekelele akamanya kweruta kurworo musacho oniga achita kaline goroba iliguru ebono ebwate chifulo 10 akamanya uchaka oteba bono chobuna ade ga nkwe itande nasinge nchestali mechando ya sonkereire na asinyiru kala meralia ono ntaketenge ite kabisa kweruta ne kururu ga asita ga chinga kurbono ega Monto de pwesi mbwateri deni liali tangani kegi matigara ngabera. Sawa. Jebuye kana abeire bali bonsi bibango seira senseye. Ande bono ligongo sabalendo monguru njotu oyi. Akate bono yingo baragwani 2 3. Yego bono manya na achire. Liyako nya ukwana abantu bakamanya gojatatu mwanjo motekeli bakangusua na mangano musajo yago kwana bakangya kubwata chi video kutumeka chisimi. Bakwate kabisa bakumeti buno montago kwa. Mwanjo motekeli litata akamanya kweruta kurwalenga 1 2 3 4 akeruto mwanjo motekeli musajulia gakiraza data agate kenda agate kumotu musajulia gatira musajulia irutete kurwa se gorobe kurkwanga bima to wasensemo ya Mombasa goroba jabu ata marongo 10 kalina igoro kabisa agakura kabisa agate abono chengo itande gwe korande yendo ngwe itera munya komanya lakini ngwe korande nse yando sirie unde bwes bimbo ateri dendi yae angabere no unde bwes bimbo ateri dendi yana ebono aye amate yane nenjina babire bali mwango seire munguru koranje nguye musaja getukuta kurugura le goroba iguru mwancho motekele kende kia mangana gakiraza gate kenda gate ko mutu musaja gatira esemo ya Mombasa okuru semo mwancho motekele litora genda kugenda guka tuike ensemo ya Migori County ya Kenya
Ndagatengo tebinga banyanyimba kurwa semo ya Oyani Migori County ikobagenderete no butukiri kumanyanga ingi kiagerete bono abasacha bakamuita esimu yabe kene kiamangana ngatumu guite shemeji bakaita shemeji yabo nasenga njunga shemeji ye iko yachite kaibe ngoko yabo bona banyanyimbo bagenderete ko kurubu tukinga neke maene shemeji ne ngoko yibite ko sebite binga bali kumuni bona ya kuna kolete tenga cha komenyi mwane umenya konge ya kukungibelie binto aye shemeji ngakoleta mwane ngakomenyi orro umenya kongibere ngoko yane mwanjo mutekeli tata bakaito musaje ubwate myaka 24 wiko kwa ensemo ya Oyani Migori County abunkenyo mwanjo mutekeli abanyanyimbo bensemo ya Oyani bagenderete no gutuki elikomanya lende ekirete omusaja Austin Otieno goito wiko kwa igote bakana Austin Otieno nigachete agatagure nyomba singoko chikorara saa 9 cia mambia ensemo ya Oyani akaibe ngoke yemo bono kene kya mangana abwasa tagurete akaira ngoke yemo abuno mwisi kumwa basogete ono lende chishemeji chikubwato musacho yo dada okorukwanga Austin Otieno bwate myaka 24 bakumuita wikugutira mwanju mutegereri nago tebye konengi akorekana nsemo ya Germany chinga kingombe yemo ya nyora chimori sano limo ebono yani ngi kabyara alafu engombe yene nsemo ya Kiambu nere kabyara chi mori inyelimo igonta ketengo tebinga chinga kichombe chigenderete kubyara abakungu bagenderete kuibura umukungu oyo mukuru ensemo ya Juja nitukule igoro niganyoreta abana bane mwanjo mutegereri musubati oyo mukuru ensemo ya Juja Kiambu iganyoreta abana bane litukule igoro asinya gitari ya Thika Level 5 Hospital abana bane bonsi nigo bari na afingia babiri na abaiseke babiri na abamura chinga kichombe chigenderete kubyara ebona bakungu bagenderete kuibura mukungu oyo asekanya gitari ya Thika Level 5 Hospital mwanjo mutekeli nsemo ya Juja Kiambu iganyoreta abana bane limo litukuli igoro babere na abanyaruka babere na abamura agakorera nigo nande konyoreta ranyora mwana ode bwezi na bulende nabo abana baya batangani anyway tari mangana mwanjo mutekeli tokuru nsemo yonta kitingu gichisemo cha Nigeria ime ya Nigeria mwanjo mutekeli umanyite buna Kenya bono Al-Shabaab bato chandete Nigeria bantu baba chandete bakurukwanga Boko Haram Boko Haram oyo tenerete kiombe kia Boko Haram igakurukwanga Abubakar Shekau nero gitenerete ekane kia mangana Abubakar Shekau ndagetengo tebinga litukuli igoro nige itetaga kwa igentali guitero maitengereki abantu abuko ba Boko Haram nigo bachagite kurwana kero bachaga kurwana ne kiombe kende na kero kyo gikale kiangi yensi ya Nigeria omusaji wa Abubakar Shekau akabwatwa kerabwatwa igonta kitengo tebinga Abubakar Shekau nige itete akengenta bono iga omurai bekiombe gya Boko Haram Abubakar Shekau tayo iga kwete maga yaje kwengenta aina mangana yense tobeza ko ba mono mwanjo mutegereri kwanza ababegu bagwitana boka abanyene Abubakar Shekau omo teneni bekiombe gya Boko Haram imya Nigeria mwanjo mutegereri nige itete maga yaje kwengenta cinge kya bwate twe na nde na babegu ba Boko Haram igonta kitenda ra kumanya omugano igoro yo musubati yo mukuru kwa Damaris Wambui Kamau Damaris Wambui Kamau onyetomo manyeti no musubati yo mukuru ensemo ya Bahati constituency na Nakuru County aigan Kenya omusubati yo Damaris Wambui Kamau igo omuraibu enso muskuru Kenyatta moete zawadi akamuobolemu akamwagachire nyumba umwanje mutegereri kana mwagachire nyumba musubati yo ndiga kandida gatebeye ne makono tokunga agachira kanyumba kabeiga omwagachire ta kanyumba kabe na ndiga iga machite yeno nyo nurite yo munyeto ga okonga agachire nyumba seroro otagetemenya njibweka yani ngakyura ngagachire nyumba seroro ga iga sa no mugaso tuyo kene nkiyo ga bona sa ne nchara yoka hakuna kitu hapa no nyemburete yo mugaso buko mesete kukurumambi baka marago bomanja kungachira kanyumba ga iga akasinini katari no nyenkini murayi mu president mugi nganeza kwadi yokonga kwale kungachire nyumba ngiye bonga nene kabisa saga jamu nalira bali yagusio ndongorere nyumba gali uri mugali gusiyonga gachire nyumba ngiye kabisa nyumba ngiye nyamaskani agerekera abantu bakurigiriyo umbekere no fence burongeiga bono kanyumba ka umbekere chisenga round ya kanyumba ka nganere sakwadio konga bono ngikoro jo goteba musubati yumo jo mutegere Damaris Wambui Kamau akatebange gift Mosike uru Kenyatta moete tanye tageti agataba tageti gift chao irago chali ngo chandole musubati yo agatama kurwa nyumba iyo bono ere nabana baja arenge singa mother akagenda agachikweme nyumo ncho mutegereri tagetengo tenga bono go musubati yo bugima bomwagete tata ebintu bibulete ebintu bikete embusure mokete obugima bomwagete bono nigemenyeti ase nyumba yamo jo kombo ya maraba enseme ya Nakuru
Ono igakumeti gaki ombora ibwense nda kanyomba kali kwangeta gasinini gaki nonye kwangeta takongachira ngendoro bono chakiri kwirana gusabana ndo bokonyi ebono igagote bomora ibwense amwachira genda saka nyomba kali amwete nonye muwa gachiritere nda se desert nonye mwete nyombe irinde nonye njali ngingi ya buna tagete tigamwira ni orra enda menyorro bono musubati uyu Damaris Wambui igagenderete kulire serikali yensi ya Kenya musiko Uhuru Kenyatta na ande gaki amwachira ira nese nyombe iri amwete nonye tamete kuruoro no buchinga bwaringe no buchinga bwaringe Anda bantu bari kunya kongenga. Njiranga umuraibweze umusiko Uhuru Kenyatta igaete musubati uyo ezawadi yenyomba kubwatikana no mwana oye oyomo emumura mwana oyo musini ni okorete bya samatemo. Bona gate barende mushi oyo okorete bya kabisa samatemo bono tyanko kanyomba kanene kwa kachire nyomba ko eno bulimo. Ate betenge ine mekono tokungajira nyomba se gase bantu batamenyeti roli dataga abantu bawo chabangende. Babugene bintu mbwade. Jenta kete nyombe nene kabisa bono na igata kete igagenderete kusaba bokonyi akotebalinde umuraibu nso musiko Uhuru Kenyatta karanja murigiririe akiamwirani saka nyomba kali atamete kuruga haki abantu bali abegetoro gaki abarusyo ramwirani orra singinjo chandikire sana igagenderete guchandika aso gwakana renti esiringi 300 ase nyomba ya maraba igagotebenga chibese chimokerete sana embusuru tabwati Yenderera kututari ense ngimo muge bubuke. Amangana yaro na yo kuobo yia. Bikone sasa tibura mache. Ayaro na yense. Amangana yaro na yo kuobo yia.